Yo, ini Kelut, Kelut, Gunung Maut. Kelut. kelut maut. Biasanya di tempat kayak gini guys, kalau ada ular saparella itu di semak-semak kayak gini guys. Ulo tubun, Ulo dibel, tibel. ulo saparella itu gedenya seperti tabung LPG 3 kilo. Tukang ojek. Kalau pakai emang di kono. Lah yuk, iyo. Jalan kaki menuju kawah. Kawah Gunung Kelut. Randu duit, randu yang dhewe wani. Nyapo kuwi foto ning kalenan. Mak liuk. Cepet yo. Tak terasa. Tak terasa. Aduh. Kesarep watu. Watune ngotutno. Ojek laris, ojeknya laris. Nemu gendul. Nemu gendul. Pindah haluan, Ton. Pindah haluan. Ono lho. Nyabrang. Amit lho, Din. Iya. Iki kan kuwi ne. Burung bi. Guys, Kelut, Kelute gunung. wisata ulo saparella. Kediri lagi. Ini kalau di kamera kelihatannya Enggak nanjak tapi menjojok. Explorer Gunung Kelut menuju kawah. Sik tak jedane sik. Delok kas teko. Kawah Kelut. ada di bawah. Kawahnya, guys. Belakang. Oh, itu. Iya.
Embusannya kayak ini. Embusannya kayak ini. Berupok bludes Iya. wong logo iku piye prayo. Kalau kebon menate wong logo. Iya. Kuning yo. Goleh iso. Iya. Salah. Iya, salah. Anak yang mau lewat melaku. Masuk ya? Bila gak terang. Lampunya makan mundur ya.